suci Mekah. Di Mekah, saya bertemu dengan seorang bapak yang saya kenal dari Jakarta. Saya tahu beliau sudah lama, seorang motivator, guru gitu, guru besar. Dan sekarang umurnya sudah 80 tahun lebih. Saya kaget ketemu beliau di Mekah, masih gagah. Saya bilang, "Bapak masih sehat gitu." Terus bapak bilang, "Iya, makan buah-buahan, sayur-sayuran, jus," katanya dia gitu. Dan satu guys, rahasia saya, dia bilang, tetap fit seperti ini, tidak pernah sakit, insya Allah, alhamdulillah, ya nggak flu, nggak pilek gitu, stamina bagus. Ini rahasianya, mau tahu kan? Nah, sekarang kita bikin. Oh, saya juga sudah punya. Tada! Sekarang jadi kebiasaan saya juga punya minuman ini, minuman sehat, bikin stamina bagus, enak, menghangatkan tubuh, dan bonusnya langsing. Dari apa? Dari kurma. Ayo kita bikin yuk. Gini caranya. Gampang deh. Pertama, panaskan air. Saya di kamar dapat pemanas air ya, jadi saya bisa panaskan air seperti ini. Kemudian saya siapkan kurma. Kurmanya boleh 1, 3, 5, 7. Jumlahnya ganjil deh pokoknya. Jadi kalau ideal sih saya bilang 3 cukup. Saya pakai kurma ajwa karena aroma karamelnya keluar, saya suka sekali. Tapi kalau di Jakarta susah dapat kurma ajwa yang segar, saya pakai kurma biasa, nggak apa-apa. Beli kurma yang 30.000 sekilo gitu ya, atau yang 50.000 gitu, yang bagus, pokoknya bagus dan masih segar, tidak terlalu manis ya. Seperti ini, masukkan, kemudian tuang airnya seperti ini setelah panas. Ingat ya, waktu menuangkan kasih hipnoterapi, kasih doa, dikasih dibikin pujian lah gitu ya. Oh, buah yang baik gitu kan, semoga jadi berkah buat kita berdua gitu, jadi sehat, membuat kita sehat lahir dan batin, kita dapat berkah dari Allah gitu ya. Kemudian tunggu sampai dia anget-anget kuku, jadi tidak langsung diminum, sehingga kurmanya sudah mencair gitu ya. Boleh aduk, boleh tidak. Kalau saya tidak diaduk, nanti di bawah-bawahnya kerasa tuh ada ada gula yang tertinggal di bawah. Dan kemudian saya refill lagi pakai air hangat lagi, kemudian saya tunggu. Ingat ya, airnya tidak boleh lebih dari 6 jam merendamnya ini, karena dia akan berubah menjadi agak wine gitu, jadi agak ada alkoholnya. Jadi sebelum 6 jam sudah harus habis ya. Dan kemudian saya menikmati hari-hari saya di Mekah. Sampai sekarang saya kembali ke Jakarta, saya suka sekali minuman ini. Dan luar biasa, minuman ini insya Allah dengan seizin Allah tentunya bikin kita badannya jadi fit, sehat. Yang namanya pilek, batuk, alhamdulillah saya terbebas dari itu. Ya, dan juga bisa diminum buat anak-anak kecil, ternyata seluruh keluarga jadi ikut minum deh. Semoga ini bermanfaat ya buat teman-teman ya. Inilah oleh-oleh saya dari jalan-jalan atau ibadah ke Tanah Suci kemarin. Semoga bermanfaat. Kalau suka sama video ini dan suka sama resep ini ya, biar sehat gitu ya, bonusnya langsing, di-share ke teman-teman yang lain. Siapa tahu bisa jadi obat juga buat teman-teman yang lain. Oke, terima kasih. I love you guys. Wassalamualaikum. Bye. Bismillah.